Hello guys, assalamu alaikum. This is Yasin Arafat and welcome to my another vlog video. So basically আজকে যাচ্ছি হচ্ছে পানামনগর সোনারগাঁ নারায়ণগঞ্জ সিটি থেকে আমি পানামনগরের উদ্দেশ্যে যাচ্ছি সোনারগাঁর উদ্দেশ্যে। এখন আছি হচ্ছে ঢাকা চিটাগাং হাইওয়েতে। সো অনেক রোদের মধ্যে গাড়ি চালাইতে অনেক খারাপ লাগতেছে। তারপরে একটু সান্ত্বনা হচ্ছে বাতাস, অনেক বাতাস লাগতেছে গায়ের মধ্যে, যার কারণে একটু গরমটা কম লাগতেছে। সো আজকে আমার সাথে আছে আমার ওয়াইফ, আমার পিলিয়ন হিসেবে আমার ওয়াইফ আছে সাথে। আমরা দুজনই যাচ্ছি, মাঝে মাঝেই যাই পানামনগর, বাট আজকে ব্লগের মধ্যে ফার্স্ট যাচ্ছি আমরা পানামনগর। সো লেটস এনজয় দ্য রাইড। I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you... Guys, আমরা সোনারগাঁও চলে আসছি। এখন আমরা যাব পানামনগরের দিকে। এই এরিয়াটা অনেক সুন্দর, বুঝছো? এটা যে একটা টুরিস্ট এরিয়া দেখলেই বোঝা যায়। রোডগুলা কত ক্লিয়ার, ক্রিস্টাল ক্লিয়ার। তারপর হচ্ছে কোনো ময়লা আবর্জনা খুব কম এই এরিয়াতে, ঠিক আছে? ঢাকা সিটিতে আমরা দেখি যে সচরাচর অনেক ময়লা আবর্জনা থাকে, বাট এই এরিয়াতে মোটামুটি ময়লা আবর্জনা কম। ঢাকা চিটাগাং হাইওয়ে থেকে একটু ভিতরে যেতে হয় পানামনগরে গেলে। সো আই থিঙ্ক আরেকটা পুল পার করতে হবে, এই সামনে পুলটা, তারপর আমরা সোজাসুজি চলে যাব পানামনগরের দিকে। তোমার কি মনে আছে আমরা এখানে যে ফুচকা খাইছিলাম? এই যে বাম পাশে একটা ফুচকার দোকান ছিল, এই যে এই পাশটাতে, এই যে এই কোনাটাতে ফুচকার দোকান ছিল। ফার্স্ট ডে আসছিলাম ওই দিন। আমরা কি ওই দিন ফার্স্ট ডেটে বের হয়েছিলাম? Oh, that is why you remember this day, right? Oh, ওই দিন পানামনগর বন্ধ ছিল। ওই দিন আমার পাও পুড়ে গেছিল সাইলেন্সারে লেগে। আচ্ছা, সবই তোমার মনে আছে। বাহ। অ্যানাদার পুল, আরো একটা পুল পার হলেই আমরা চলে যাব। তিনটা পুল পার হইতে হয়। এখানে বিয়ে বাড়ি, চলো খেয়ে আসি। we should go over there and আরে বাসা থেকে না খেয়ে আসলে এখন খেয়ে যেতে পারতাম, জানো? আমরা বরপক্ষ হিসেবে ঢুকে খেয়ে যেতে পারতাম, রাইট? তো আমরা এখন বামে চলে যাব। ডানে হচ্ছে সোনারগাঁ জাদুঘর আর বামে হচ্ছে পানামনগর। সো আমরা বামের দিকে চলে আসছি। তুমি বিশ্বাস করো না, এত সুন্দর ভিডিও আসতেছে। ওই যে ওইটা পুশ। সো আমরা অলরেডি পানামনগরে এন্টার করে ফেলছি। এখন হচ্ছে একটু এই এরিয়াটাতে একটু রাইড করতেছি, কারণ এই রাস্তাটা অনেক সুন্দর। On this road, seriously? Do you want to make a video on this road? Easy man, easy. Okay, we have got our footage, so we can make a U-turn and reach on our destination place, okay?
ঢুকার জায়গাও রাখেন নাই। এই মামা একটু টানো। Get off. সো গাইস, আমরা পানামনগরে গেটে চলে আসছি। এখন বাইক পার্ক করব। সেফলি পার্ক করা যাবে কিনা এখানে সঠিক জানি না, বাট সো গাইস, পানামনগর থেকে বের হয়ে গেছি আমরা। পানামনগর অনেকখানি ঘুরলাম, দেখলেন আপনারা। অন্য একদিন আসবো, আজকে অনেক লেট হয়ে যাওয়ার কারণে জাদুঘর ঘুরতে পারলাম না। অন্য একদিন আসবো, জাদুঘরটাও ঘুরবো, অথবা সিঙ্গেল শুধু জাদুঘর ঘুরবো। কারণ হচ্ছে পানামনগরে ঢুকলে আর মনে করেন বের হতে মন চায় না। সো আমরা শুধুই ওই দিন আর পানামনগর ঢুকবো না, ওই দিন শুধু জাদুঘরেই ঢুকবো আর আপনাদেরকে দেখাবো ইনশাল্লাহ। ও সেই যে বিয়ে বাড়িটা লাস্ট টাইমে দেখায় গেলাম, সেই বিয়ে বাড়িতে এখন ফটোশ্যুট চলতেছে, ফ্যামিলি ফটো নিচ্ছে তারা। আর আমার সামনে একটা সুন্দর কিউট ফ্যামিলি যাচ্ছে। বাচ্চাটা কেমন করে দেখেন। না, ভেঙেও না, ভেঙেও না। হ্যাঁ, গাছ থেকে পারাম থাকলে না বিক্রি করবে, এখন নাই কি করবে। ফুচকা হচ্ছে এলাকায় গিয়ে খেতে হবে, এখন মেইন রোডে
এখানে তো ফুচকা নেই, কিভাবে খাবা? হেলমেট পরো। মেলা রাস্তা বলতে কোনো রাস্তা নাই। বহু রাস্তা মানে অনেক রাস্তা পড়ছো? সো আবহাওয়া এখন খুবই করুণ অবস্থায় আছে, মনে হচ্ছে বৃষ্টি হবে। সো আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব বাসায় চলে যাওয়ার চেষ্টা করব। আর আজকের মতো ঘোরাঘুরি পর্বটা এখানে শেষ করব। এখন শুধু রাইডিংয়ের একটু ভিডিও দেখতে পারবেন আপনারা, কিছু টাইম ল্যাপস করব, সেগুলো দেখতে পারবেন। সো আবারও একটু এনজয় করুন আমার রাইডিং ভিডিওগুলো। Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't never say never. And turn your mind